Já, máltækni samtvinnun tungumáls og tölvutækni og ég segi oft að það séu tvær hliðar á þessari samvinnu, annars vegar það hvernig tölvutæknin er notuð í þágu tungumálsins í ýmsum búnaði eins og við skulum segja leiðréttingar forritum fyrir stafsetningu og málfar, í þýðingaforritum, í talgervlum og öðrum hjálpartækjum fyrir fatlað fólk og fleira. Og svo hins vegar það hvernig tungumálið er notað í þágu tölvutækninnar til þess að gera okkur auðveldara að nýta okkur tölvutæknina og stýra henni. Og þar má nefna annars vegar svona upplýsingaleit á netinu og í gagnabönkum, að leita upplýsinga með því að nota bara venjulegt mál, samfellt mál í staðinn fyrir að nota einhver stikkorð eða eitthvað slíkt. Og svo hitt talstýring tækja, að nota, það eru flest, allt umhverfi okkar er orðið tölvustýrt, meira og minna, flest öll tæki og tól sem við notum, bílar og heimilistæki og ég veit ekki hvað og hvað. Og þessum tækjum verður í sífellt meira mæli stjórnað í framtíðinni með því að tala við þau. Þau munu skynja og skilja talað mál og þá er spurningin hvaða mál við ætlum að tala við þau. Ef við munum ekki í framtíðinni geta tala við slík tæki á íslensku, heldur verðum að nota ensku, þá erum við búin að missa, þá er íslenskan búin að missa mjög stórt og mikilvægt notkunarsvið og þá er hætt við að ungt fólk það bara sjá ekki tilganginn í því að læra íslensku almennilega og nota hana ef menn hugsa sem svo, við getum ekki nota þetta tungumál á mikilvægum sviðum í bara daglegs lífs. Já, framtíð máltækninnar fer alveg eftir því, eftir tvennu skulum við segja. Hún fer annars vegar eftir áhuga þjóðarinnar og kröfu þjóðarinnar og málnotenda til þess að geta notað íslensku á öllum sviðum. Og svo hins vegar eftir áhuga stjórnvalda og á því hvort að stjórnvöld hafa áhuga og vilja til að leggja fé í það að byggja upp íslenska máltækni. Í flestum öðrum löndum þá eru það fyrirtæki sem framleiða máltækni búnað og kosta hann af því þetta er markaðsvara. Íslenski markaður er náttúrulega svo lítill að það er alveg vonlaust að hann geti staðið undir þróunarkostnaði við það. Það er nauðsynlegt að stjórnvöld leggi fram fé. Þetta er ekkert óleysanlegt. Það er að segja, það er engin tæknileg atriði sem komið veg fyrir það að íslenska geti orðið gjaldgeng innan máltækninnar. Þetta er allt saman mál sem er sjálfur sér búið að leysa fyrir önnur tungumál og við getum alveg leyst það fyrir íslensku líka, en það skiptir þá máli að það sé farið í það sem fyrst vegna þess að ef það er þannig ef að tungumál missir eitthvað mikilvægt notkunarsvið yfir til annars máls eins og til enskuna þá í þessu tilviki, þá er alveg óskaplega erfitt að ná því tilbaka.